Terima kasih pengerusi majlis, barisan para hakim yang arif lagi bijaksana. Guru-guru seterusnya, rakan-rakan yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kawan-kawan dengarkan cerita saya. Sang kerengga berpinggang ramping. Pada zaman dahulu, di dalam sebuah hutan, tinggal seekor sang kerengga. Dia sangat malas. Setiap hari dia hanya tidur dan berehat saja. Sudah beberapa kali sang semut menasihati sang kerengga supaya membuang sifat malasnya itu. Tetapi dia tetap berdegil. Pada suatu hari, sang kerengga berjalan-jalan di tepi sebatang sungai. Dia ternampak sang semut sedang memikul sepotong makanan yang besar di belakangnya. Sang kerengga terfikir, jikalau sang semut sekecil itu dapat membawa makanan sebesar itu, tentulah aku mampu membawa makanan yang lebih besar daripada itu, fikir sang kerengga. Sang kerengga pun pergi menemui sang semut. Dia ingin mendapatkan makanan seperti itu. Sang semut amat gembira dengan perubahan diri sang kerengga itu, kawan-kawan. Lalu memberitahu tempat makanan yang dijumpainya. Sang kerengga pun mengambil sepotong makanan yang paling besar, lalu memikulnya pulang. Sepanjang perjalanan pulang, sang kerengga asyik memikirkan tentang baki makanan yang masih tinggal itu. Sifat tamak mula menghantui dirinya. Dia mahukan semua makanan itu. Sang kerengga pun berfikir, lebih baik aku menghabiskan makanan ini dan kemudian mengambil makanan yang selebihnya. Keesokan harinya, sang semut ingin mengajak sang kerengga ke kuala sungai untuk menghadiri jamuan. Mereka telah bertemu dengan sang tikus di pertengahan jalan. Sang kerengga menyapa sang tikus lalu bertanyakan, ke manakah sang tikus hendak pergi? Sang tikus menjawab, aku hendak pergi ke kaki bukit. Ada jamuan di sana. Marilah ikut bersamaku, kata sang tikus. Sang semut menolak pelawaannya dengan memberitahu mereka ingin menghadiri jamuan di kuala sungai. Sementara itu, sang kerengga termenung memikirkan hal jamuan itu. Dia ingin makan di kedua jamuan itu. Perjalanan dari kuala sungai ke kaki bukit mengambil masa amat lama. Dia mondar mandir di situ sambil berfikir. Hari semakin panas dan perutnya sudah terasa lapar. Dia pun mengambil seurat akar kayu lalu melilit dan mengikat perutnya untuk menahan lapar. Tiba-tiba, sang belalang muncul di hadapannya. Dia meminta sang belalang menunjukkan jalan pintas untuk ke kaki bukit. Sang belalang melompat dengan pantas. Manakala sang kerengga berlari mengekornya. Dia menyesal kerana tidak mengikut sang semut itu tadi. Kemudian, sang kerengga mengambil keputusan untuk mengikut sang semut ke kuala sungai. Dia berlari dengan pantas. Perutnya semakin lapar. Dia pun mengikat perutnya dengan lebih ketat lagi. Sambil itu, dia membayang-bayangkan betapa enaknya makanan di jamuan itu. Sedang dia berangan-angan itu, dia ditegur oleh sang semut. Bagaimanakah jamuan di kaki bukit itu, sang kerengga? Tanya sang semut. Sang kerengga menyaksikan sang tikus belum pergi ke jamuan itu. Rupa-rupanya, sang semut baru saja pulang dari jamuan itu. Apabila sudah mendengar saja jamuan di situ sudah selesai, sang kerengga terus menuju ke kaki bukit. Perutnya semakin lapar.
Dia pun mengikat dan mengikat perutnya dengan lebih ketat berulang kali. Sedang dia tercungap-cungap kepenatan, dia ternampak pula sang tikus. "Sang tikus, tunggu aku!" jerit sang kerengga. Sang kerengga menyangkakan sang tikus belum pergi ke jamuan itu. Kawan-kawan nak tahu apa yang terjadi? Rupa-rupanya sang tikus juga telah pulang dari jamuan itu. Sang kerengga tidak dapat menahan kesedihannya. Dia amat letih dan lapar. Badannya sakit-sakit. Dia amat menyesal kerana bersikap terlalu tamak. Sang tikus amat bersimpati dengan keadaan sang kerengga, lalu memberikannya sedikit makanan. Ketika hendak makan, barulah sang kerengga sedar bahawa perutnya telah diikat dengan akar kayu. Sang tikus pun membantu membuka ikatan itu. Alangkah terkejutnya mereka apabila perut dan pinggang sang kerengga menjadi ramping. Akibat sikap tamaknya itu, sang kerengga bukan sahaja terpaksa menahan lapar dan letih, tetapi menyebabkan perutnya menjadi ramping sehingga ke hari ini. Bak kata patah Melayu, orang yang tamak selalu rugi, bagai anjing dengan bayang-bayang. Oleh itu, janganlah kita bersikap tamak kerana ia akan merugikan diri sendiri. Kita juga perlulah membantu orang di dalam kesusahan. Sikap tolong-menolong juga perlu diamalkan untuk kesejahteraan hidup kita. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.